Paina mo sumphano paya karai bazar kezatei himbi thangnai abno no mapha bumate bupha amse khlai maya khlayo nijini chama barano bosan bagai khatitu bosana hamjamani bagai amse khlai hamjamani bagai niji lekha pora kri phano bosarongno kusu kotarong thun situn boi basa thangtun kusugo kathun hnei aguli hai tawon dogo poriru sulka hambo phiaba tabunu ozarwa kuma sikla sigliro buma buphani amsuk maya no pogai srapsa jorani hamjakma chwla iba hamjak burini bagai sakno langmano sasui payo abuhar stabusung nukui mano jeng khnai manka khuwai champa awarni khoroksa srungui tongnai sagorika dewarma agotolani auxilium school of poritongmani class 12 bini hamjama chwlabai kok banglaiei sak sakno langma sawui thangna nangkha musingya phano maphani asuk maya hamjamungno pogui srapsani hamjama chwlani bagai sak sakni langmano sakno sasulangkha sagorika depma tamuni bagai abo hai ingkha abo srai srai bini hamjama chwla sawi khnareka Nia lihat tangga running oblah kok semuanya kalau yang soalnya kok ini kata kalau masakannya kok ini kok semuanya Susop haro kol dok kena. kalau kerja barat Ano bisi besu kromi berapa? Berapa hamdalai teman? one year khnai manka bini hamjama chwla khukti kisa sa walai mani bisinti kok banglai mani bisinti obo hai khlai kuthi manka eba Kotok Soroi manka nadi am babu song chikoni simi sete khi suwi hamu muthui tubui phaimani tini o bisa hamjama chwlani bagai sak sakno lama sosulangmani abo sin tiprasa society bagai belek kenyo minus point sin tiprasa bagai simia buma bukhani bagai bo je tabuk sagorikani buma जों खोनाय मानका बेलेगनि सुख जायगा नखंगो सामुं ख्लायै सावै tongnai सामुं ख्लायै सावैसे बोसाना परितर माने बोसा कुसुक काथुन हनै फियाबा तिनि आबोसा हिजानाय जे बुमानि मायानो सिलिया बुमानि मुक्त्रिनो सिलिया बुमा आसक कष्ट मस ख्लायै रां आजौै रां खातिवै बोसाना परि माने auxilium high school nadi rajakor agulni auxilium kai school pori tononi amse kisani ya joto borok rang pusa chugya ar pornani phiaba buma buma musumani bagai kaham school porna musumani bagai auxilium kaha school pori tonmani tini ek bosorni hamjama chwlani bagai sak sakjungno langma sasoi thana nangkha abo belai kheno khak hamjana buma bukhani bagai buma bukhani bukhaw tabo belai kheno hor khamjakhai tabo teinungbo tei layangnai mai chawibo mai layangnai tamoni ke sikone simi amsuk sikli sogoi kaham school poritori mani rangpusa kiboi amsuk srai kahamno kolokotor khlai tumani abo tini khuribo se klaijak kuthui mang kuthunyo se tabuk dasitongani ke bungting khana abo je sao khlane bono sai mansinai nadi sikla silirok hamjakdi kaijakdi in musmung bai phiaba khorasla eba tek khorsa burini bagai omohaike sak sak langma sosama abo nin bagibo saya tei nin ama soni bagai bansudi nona amse rang pusare oi chibawai poritori oi obohai klai khlainani black and saya abo sin ti process society bo black and saya nujago abo minus point sini bagai sing tabuni ozra obohai tebo lugimanu tabuni social media jora hamjalaimbo gobangma jarai jarai hamjalayo kisa nuglai hamjalai thango salsa nukhain je hamjamo kologoi thango
tei salokanya kaglayo abun jora obohai जों खनायमांखा जे अ सागरिकानि चलानि खुक्ति तेसा कक बांलायमोन बागै अबहायनो लामा खासे थांना नाका अब सिन society bo blacknya saya kelayo tei bung khani bagai bo blacknya tak sai makol mutri kelaibo othaki mania na sagurikani je buma blacknya khak khamani kok tuma o hairo